Tangte ong neli Jiten Phangcho Iti Presence a-channel pen aphrangsi nangliphan kardom pilo, kardom. Lasi neli nangliphan ethe alam arjute chokji ma? Oh, arjunon, pima ke arjuji ta, arjuji pote arju nangkokpo ke, nang arjunon. Tangte chengpon nang dei. Da. BJP atum pulo non Mukesh Ambani aputhak ke dak Karbi Anglong Autonomous Council atum kedengdun ke Karbi lo kecharli asong atum sakori voreng varsai kelongle atum ke kachongdat avarsai thepiklo pusi BJP spokesperson atum ke Karbi arat atum aphan social media pen pachinilo. Laso aputhak Karbi Anglong labangso Mukesh Ambani nangkelerok ke Karbi atum akereng along ongdungji ma, laso aputhak nangli kamatha dam kekroidun do ma? To, nangli nang-arju tangdet apot, neli ning aklong alam si nangli nangkarjulo. Nening aklong alam chethanpo, neli kamatha alam. Mukesh Ambani atum vangvedet sita sakori ke do. Lapen non Mukesh Ambani atum le vang sita asakori ke la-an thakthaklo. Dak Karbi Anglong, 30 department la-an asakori a-post ke-ong, la-an ta Karbi atum aphan pipe me pi-e tribal arat atum longdet le putangte, non Mukesh Ambani vangset nangne. Hala Mukesh Ambani le dak nangtot tan rap bahar re. A-factory ason ason a-industry nangbonai sita asakori kepi abang ke Karbi atum kelongdunde, tribal arat chelongdunde, ha? Bihar Bangladeshi pen kevang. Amonit atum aphan pithurong le pute kelongleji ke an thakthak. Lasi non neli kematha dam kepudam ateng ke Mukesh Ambani atum vangvedet sita sakori ke kachipi kethekthe apot bonte, sakori kipi aning hanghe apot bonte, kachongdat avarsai kevanji aphan kethekthe lapen kepi aning hanghe, kevan aning hanghe apot chot ke mati. Langdam ta 30 department mamuli dekhaise na. He, eto mamuli bhabisu. 30 department asakori, ison son asakori si la-an aki. Oh, 30 department hisap et tha nanglitum. Kethek atum, kere atum, kachini atum, matha damtha, munthi damtha, lakha damtha. Nai-jui detlo hela 30 department. Ilitum Karbi Anglong a-power non kedotang, non keklemtang, non kechotang, non kepachuntang. Lakha damtha he nanglitum. La chipi thekthe, chipajir thekthe. Amat sakori avedetlo Karbi Anglong develop-ji aphan. Lasi Mukesh Ambani ladak kepavanglo pu he. Halaso ajoine pu he. Lake neli kematha dam ateng abang ke Mukesh Ambani le vang ta la 30 department lo sakori kachipi thekthe ason tholo. Hala ta hala abang keche kebe aso si nangklem le pabonte lake ante. Karbi atum ke haladak mo last abang ke bang pho bang throk bak si cheplangleji, kachongdatdun longji, keklemdun longji. Asakori bang nangpirong le pabonte, council ke ajakong chepavedet le pabonte, konatlo? Lasi ili Karbi atum ke lapu ahelo. Anke non abang ke lahai ajoine si la APHLC arat atum hangjo hanghai, APHLC arat atum chok kali, Karbi Anglong arat, nanglitum BJP a-party amat arong aso atum aning dokde ti ho. Matha damtha. Lasi Mukesh Ambani aphai kachedonde si arong arong, adon adon. Lapulo ke ante. Kachedonde athe ke lahelo, hala 30 department along ke kenangji an asakori, keklem nangji an angdeng anghoi asai. Hala chipijir et anta dak tribal arat atum un-edetlo, ba long vangve dolang, hala le belek alam. Lasi asakuri Ambani le vang seta, mo tribal arat atum ke kelongdundeji si nangke-ongliji, bang si nangcherai-ongliji. Lahai industry alam ke mamuli kali. Lasi kosonson akamathalo ne kethe kere keja atum. Neli ta labangso alam amo ke emek theklok ke ante 30 department ke dak kaita Karbi Anglong ke ha ADC akai pen dolo ke mati ante. Kipi thekthe, kipi aning kehanghe. Lahai pen amat sakuri ave. Isi ke thekthedetlo. Asakuri amat pen abonai thekthedetlo ingsa. Ingnek thuta meme ili Karbi arat atum he, di Karbi Anglong atum he. Keja atum aphan he. Lasi non Mukesh Ambani labangso alongle ke nahoklo bonta pu pu sita. Mo bang kevang-iji atovar nangkachepan. Bang dak nangkedothipji aphan adim nangkachirime. Chiri basa chihang non lang amtha. Dak la itum Karbi Anglong kevik son nangji pu kechonpro. Kehangjo, kehanghai. Adim aklong non ilitum cheterek thek pu he. Mukesh Ambani ta ningkan ko chok de chedam oi de pu thekji pu he. Ningkan 40 chok de chedam oi de pu thekji pu he. Ningkan 100 nangchoklote mo chedam oi de pu thekji pu he, pu haiji pu he, pu longji pu he. Upai ave, lake upai ave, upai ave, upai ave. Pitanglo, pitanglo. Joilut aphi ke apok rak dak thekthelo don atum. Lahelo, neli pudamji abang ke lasi neli pini. Alangli pu Phangcho sangho nangkarju alam pu thai ning aklong alam kethanlo lake. Ne ning aklong alam chepaklanglo, neli kamathadun, neli kamunthidun ateng le pute. Lahenlo. Khale khale. খোৱাৰ পিছত ওলাব নোৱাৰে। Mane chotanglo, chotanglo. Kaching-ok thu kelanglo da. Chinilo bo. Pirthe kahijim na ke helo. Ning kevang kaching-ok. Mo Mukesh Ambani aphan keplungji ahut abang ke danger lo dak Karbi Anglong ke muke. Em ame ke duli kachitok la-an pule. Non ke lapu patta pipe pule. Pu hedi, patta satta. Piji pinon pipe pipe non anta ta vangtanglo vangtanglo plung thekthelo lapen plung un-elo. Latum nang dothip aphi ke. Dak la PGR VGR along le chetheklonglo bo no. Akechokche komat malo ne akesung itum ka tribal Karbi arat. Lahelo muk arsi. Pik labangso alam aputhak ta neli inut kamatha ateng le pute. Lasi neli pini ke ning aklong alam lapu-ansi neli nangpaklang thek chotlo, kadokave kelang Karbi solangdo arat, tribal arat atum aphan sitame. Neli ning aklong alam nangkarju apot neli ning aklong alam nangchepaklangdun do, lasi lamthe ta ington-ik koklo. Kardom.